Halo Sobat Tenda Service, kita jumpa lagi teman-teman. Sekarang kita akan melakukan analisa dan perbaikan ya sebuah handphone. Kenapa baterainya cepat gembung meskipun baterainya tergolong masih baru ya teman-teman sekalian. Jadi di sini ini bisa dilihat itu backdoornya keangkat ya akibat dari baterainya sudah gembung. Nah kebetulan HP di sini ini untuk Xiaomi Redmi Note 7 ya teman-teman. Jadi ini sebenarnya HP ini 2 bulan yang lalu baru masuk juga ke tempat saya servis untuk ganti baterai. Saya mengganti baterainya kemarin itu dengan baterai yang grade original ya, informasi dari tokonya. Nah 2 bulan kemudian ini kejadian malah baterainya bengkak. Itu sebenarnya tidak wajar atau tidak normal ya teman-teman. Dan di sini kita akan bahas dan kita analisa bagaimana penyebabnya ya teman-teman sekalian. Nah, langkah yang kita lakukan itu pertama, coba kita analisa dengan menggunakan USB analyzer ya teman-teman. Coba kita cas tanpa menghidupkan handphonenya. Kita lihat apakah normal. Nah, itu bisa kita lihat udah muncul ya logo baterai di cas, dan untuk konsumsi arusnya 0,6 ampere ya teman-teman sekalian. Sebenarnya harusnya di 1 ampere ya normal ya teman-teman ya. Mulainya normal itu di 1 ampere. Nah, itu tapi 0,6 ampernya. Kita lihat apakah ada perubahan ya dari 78% tadi, apakah naik. Nah, itu naik ya teman-teman ke 79% dengan timingnya itu sebenarnya tidak normal ya, terlalu cepat ya teman-teman. Itu salah satu menandakan bahwa baterai ini mulai tidak normal gitu. Itu sudah di angka 80% dan itu sebenarnya cukup cepat ya. Dari 78 sampai ke 80% itu tidak sampai sekitar berapa menitan ya? 2 menitan kira-kira tadi ya. Jadi itu memang karena kondisi baterai sudah gembung ya. Memang kalau udah baterai gembung itu pasti sudah tidak normal lagi teman-teman. Dan kita dapat konfirmasi dari yang punya bahwa dia sering ngecas HP itu sebelum tidur dan dibiarkan sampai pagi dalam keadaan hidup gitu teman-teman sekalian. Nah, salah satu penyebabnya sudah bisa kita note ya. Satu penyebabnya itu karena dia mengecas dan dibiarkan 1 malaman tanpa mematikan HP. Nah, itu kita lihat kondisi baterai 78% ya teman-teman dalam keadaan hidup normal. Coba kita pantau apakah penurunannya itu signifikan, cepat, atau normal gitu. Nah, ini sudah langsung 77 ya teman-teman. Tadi di 78%. Hanya hitungan detik ya. Sudah turun ke 77%. Kita pantau lagi apakah langsung turun dari 77. Kita lihat itu jika memang turunnya signifikan itu bisa kita simpulkan memang udah fix baterainya ya. Selain gembung memang dia tidak normal lagi ya secara konsumsi. Nah, kita lihat itu langsung ke 75 ya. Itu nyungsep cepat kali teman-teman kondisi baterainya ya. Dari 78, 77 ke 75 ya. Itu cukup cepat. Nah, itu sudah 74 malahan lagi. Wah, ini sudah memang betul-betul tidak normal. Tadi kita note salah satu penyebabnya itu si user kita ini sering ngecas handphone pada malam hari ketika sebelum tidur, dicas 1 malaman sampai pagi dalam keadaan tidak mati. Nah, kalaupun memang kita tidak bisa menghindarinya atau memang udah kebiasaan teman-teman, sebenarnya tidak disarankan yang ngecas HP 1 malaman. Sebaiknya tidak dilakukan. Nah, kalaupun memang harus melakukan, sebaiknya ngecasnya itu dalam keadaan HP mati gitu teman-teman. Karena kalau dalam keadaan HP hidup kan dia pasti semuanya menyala ya, terutama maksud saya sinyal. Dia otomatis kan searching terus ya. Sinyal seluler ya. Sinyal GSM atau baik pun kalaupun datanya dimatikan atau dihidupkan gitu ya. Nah, ini kita udah pastikan baterainya memang harus diganti. Jadi kita bongkar dulu ya teman-teman sekalian. Jadi tadi udah kita note satu penyebabnya itu memang nggak boleh teman-teman sekalian, teman-teman user pemula baik user umum
pada umumnya bahwa tidak disarankan untuk ngecas handphone itu pada malam hari dan dibiarkan satu malam sampai pagi. Itu sangat-sangat tidak disarankan sebenarnya teman-teman. Kalaupun tidak terelakkan, sebaiknya handphone dalam keadaan mati ya. Tapi memang rata-rata handphone sekarang memang canggih. Ketika dia sudah full, pasti dia akan ini ya, sensornya akan mutus gitu ya teman-teman. Tapi kan handphone tetap menyala dan sinyal tetap on ya, sinyal tetap on, sinyal dari GSM kartu kita ataupun data ataupun data ketika dihidupkan gitu teman-teman. Nah ini serinya ya, termasuk masih baru, kemarin saya ganti sekitar 2 bulanan dan tidak wajar begitu cepat langsung gembung. Nah ini baterainya saya beli yang original ya, informasinya original. Coba kita cek, kita pastikan sebelum mengganti tegangan baterai lama dengan baterai baru ya. Lihat positif di ini ya, convert di mesin. Kebalik itu tegangannya sekitar 3,9, itu kan kategori baterai sudah masih normal ya untuk tegangan ya. Kita lihat baterai barunya, karena masih baru, kita lihat berapa tegangannya, sekitar 3,8, itu masih ya oke lah karena baterai baru ya. Jadi teman-teman, sebelum itu saya sempat curiga bahwa si user ini juga sering menggunakan handphonenya itu main game sambil dicas gitu. Sebenarnya itu pun salah satu hal yang tidak diperbolehkan ya, mengoperasikan handphone sambil ngecas, karena ya dia sedang ngecas tapi kita paksa untuk dioperasikan, otomatis baterai tetap terpakai sementara si cas tetap mengecas gitu teman-teman. Dicas baterai tidak naik-naik sementara mesin bekerja terus, itu yang mengakibatkan terjadinya panas. Nah ini coba kita tes pakai baterai baru. Nah kita lihat konsumsi ampernya di 2 ampere ya, itu tadi perbedaannya di 0,6 ampere ya. Ini normalnya di sini 2 ampere. Jadi ini baterai normal teman-teman. Jadi untuk baterai normal, HP normal itu, kalau baterai normal itu ya kisarannya mulai dari 1 ampere ya teman-teman. Nah kita lihat pengecasannya di sini, apakah secepat yang sebelumnya ya. Ini sudah menggunakan baterai baru. Kita lihat aja timingnya apakah secepat yang tadi. Seharusnya tidak cepat ya teman-teman, harusnya normal karena ini sudah baterai baru ya. Kalau yang baterai sebelumnya kita cas cepat naik, kemudian kita hidupkan tanpa digunakan atau dioperasikan, itu turunnya signifikan. Nah ini udah cukup berapa ini ya, udah 1 menitan. Nah itu hanya naik 1%, itu normal teman-teman sekalian, hanya naik 1% ya. Jadi oke, ini baterainya sudah kembali. Jadi memang fix ini sebenarnya kita pastikan bahwa penyebabnya ini human error ya teman-teman. Maksudnya itu ya SOP pengecasan lah ya teman-teman. Jadi tidak disarankan kita membiarkan ngecas 1 malaman teman-teman. Pasti ada perbedaan lah daya tahan baterai bawaan HP dari pabrik dan baterai yang sekarang dijual di pasaran. Pasti adalah perbedaan kualitas dengan yang bawaan ya. Dan kita akan pasang kembali baterainya ya teman-teman. Jangan lupa sebelum memasang kembali baterai dan backdoornya yang di belakang, kita bersihkan dulu semua bekas-bekas lem yang lama, baik di sisi-sisi framenya bahkan di sisi bagian dalam backdoornya ya, supaya nanti untuk menempelkan backdoornya itu benar-benar presisi, rapat dan tidak gembung, karena memang sedikit melengkung ya akibat baterai gembung tadi teman-teman sekalian. Jadi teman-teman sekalian, mungkin seperti itu ya sharing kita kali ini. Semoga bisa menjadi pelajaran bagi kita dan teman-teman sekalian di luar sana, baik teman-teman user pemula bahkan pengguna umum ya teman-teman sekalian. Tidak disarankan mengecas HP 1 malaman. Jadi analisanya seperti itu dari teman-teman sekalian. Ini bisa dikatakan human error ya, kesalahan manusia sendiri ya, bukan dari kesalahan handphonenya. Oke teman-teman, cukup sekian sharing kita sekali ini. Semoga
video ini bermanfaat ya. Jika ada yang mau ditanyakan atau kritik dan saran, silakan aja teman-teman. Ini sudah nyala, paling kita tunggu kering ya, sekitar 2 jaman ya. Kita pastikan lagi konsumsi ampernya masih normal kah di 2 ampere. Ya, itu normal. Oke. Terima kasih teman-teman, sampai jumpa di video saya berikutnya. Salam dari saya, Tenda Service. Bye.